La tribu prophétique aux prunelles ardentes, hier s'est mise en route, emportant ses petits sur son dos, ou livrant à leur fier appétit le trésor toujours près des mamelles pendantes. Les hommes vont à pied, sous leurs armes luisantes, le long des chariots où les leurs sont blottis, promenant sur le ciel des yeux apaisantis par le morne regret des chimères absentes. Du fond de son réduit sablonneux, le grillon, les regardant passer, redouble sa chanson. Si belle, qui les aime, augmente ses verdures. Fait couler le rocher et fleurir le désert devant ses voyageurs, pour lequel est ouvert l'empire familier des ténèbres futures. Bohémien au voyage. Ma jeunesse ne fut qu'un ténébreux orage, traverser ça et la part de brillant soleil. Le tonnerre et la pluie ont fait un tel ravage qu'il ne reste en mon jardin bien peu de fruits vermeils. Voilà que j'ai touché l'automne des idées et qu'il faut employer la pelle et le râteau pour rassembler à neuf les terres inondées où l'eau creuse des trous grands comme des tombeaux. Et qui sait si les fleurs nouvelles que je rêve trouveront dans ce sol lavé comme une grève le mystique aliment qui ferait leur vigueur. Oh douleur, oh douleur. Le temps mange la vie et l'obscur ennemi qui nous ronge le cœur, du sang que nous perdrons croît et se fortifie. L'ennemi. Ce soir, la lune rêve avec plus de paresse, ainsi qu'une beauté sur de nombreux coussins, qui d'une main distraite et légère caresse avant de s'endormir le contour de ses seins. Sur le dos satiné des molles avalanches, mourante, elle se livre aux longues pâmoisons et promène ses yeux sur les visions blanches qui montent dans l'azur comme des floraisons. Quand parfois sur ce globe en sa langueur oisive, elle laisse filer une larme furtive, un poète pieux ennemi du sommeil. Dans le creux de sa main prend cette larme pâle, au reflet irisé comme un fragment d'opale, et la met dans son cœur loin des yeux du soleil. Tristesse de la lune.
Lecteur, as-tu quelquefois respiré? Avec ivresse et lente gourmandise, ce grain d'encens qui remplit une église ou d'un sachet le musc invétéré. Charme profond, magique dont nous grise dans le présent le passé restauré. Ainsi, l'amant sur un corps adoré du souvenir cueille la fleur esquisse. De ses cheveux, l'élastique est lourd, vivant sachet en ce soir de l'alcôve, une senteur montée, sauvage et fauve. Et des habits, mousseline ou velours, tout imprégné de sa jeunesse pure, se dégageait un parfum de four. Le parfum. Poètes, devant mes grandes attitudes, que j'ai l'air d'emprunter aux plus fiers monuments, consumeront leurs jours en d'austères études. Car j'ai pour fasciner ces dociles amants, de purs miroirs que font toutes choses plus belles, mes yeux, mes larges yeux aux clartés éternelles. La beauté. Débaucher l'aube blanche et vermeille, entre en société l'idéal rongeur. Par l'opération d'un mystère vengeur, dans la brute s'assoupit un ange se réveille. Des cieux spirituels inaccessibles azur, pour l'homme terrassé qui rêve encore et souffre, s'ouvre et s'enfonce avec l'attirance du gouffre. Ainsi, chère déesse, être lucide et pur. Sur les débris fumeux stupides et orgies, ton souvenir, plus clair, plus rose, plus charmant, à mes yeux agrandi voltige incessamment. Le soleil a noirci la flamme des bougies. Ainsi, toujours vainqueur, ton âme est pareille, âme resplendissante à l'immortel soleil. L'aube spirituelle. Comme les anges à l'œil fauve, je reviendrai dans ton alcôve, et vers toi glisserai sans bruit, avec les ombres de la nuit. Et je te donnerai, ma brune, des baisers froids comme la lune, et des caresses de serpent autour d'une fosse rampant. Quand viendra le matin livide, tu trouveras ma place vide, où jusqu'au soir il fera froid. Comme d'autres par la tendresse, sur ta vie et sur ta jeunesse, moi je veux régner par l'effroi. Le revenant. Grand bois, vous m'effrayez comme des cathédrales. Vous hurlez comme l'orgue, et dans nos cœurs maudits,
chambre d'éternel deuil où vibrent deux vieux râles. Répondent les